Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper. Felis djabièrnè i bon bini den bo devoshonal diario. Awe nos ta na 24 di aprel 2015 i pa awe e título di nos devoshonal ta Bo yunan no ta kana den bo kamindanan. Laga nos kuminsá ku un palabra di orashon. Tata amoroso, nos ta yama bo danki i nos ta gradisí bo pa bo amor, pa bo miserikòrdia i pa bo kuido pa ku nos tur dia. Den momentunan aki, Señor, segun nos lo habri bo Palabra, papia ku nos. Laga ku nos por skucha bo bos i aseptá awe loke bo tin pa bisa nos. Den e nòmber di Hesus. Amen. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Promé Samuel, kapítulo ocho, versíkulo sinku. Mira, bo a bira bieu i bo yunan no ta kana den bo kamindanan. Awor, nombra un rei pa nos pa husga nos, manera tur otro nashon tin. E outora señora Elena G. White ta bisa den e buki di Patriarkas i Profetas, kapítulo 59, página 603, e ta bisa lo siguiente tokante e ministerio di e profeta Samuel, For di tempu di Josué, e gobernashon nunka a wòrdu kondusí ku asina gran sabiduria i éksito manera bou di atministrashon di Samuel. El a traha ku zelo i desinteresá pa e bienestar di su pueblo i e nashon a prosperá bou di su kòntròl sabio. Sinembargo, ora ku e tabata tin ku plania pa su susesor, el a topa ku problema serio ku su yunan hòmber Joel i Abiá, kendenan no tabata digno di tuma su posishon. Kiko tabata e motibu? Ta posibel ku e tabata muchu suave ku nan i sin duda su dedikashon inkondishonal na e asuntunan di e pueblo a kita un parti di e tempu ku e tabata tin mester pa dediká na edukashon di su yunan. Éksito òf fayo den hende su bida no solamente ta wòrdu midí den loke nan a hasi, pero tambe den loke nan por i mester a hasi i no a hasi. Espesialmente fayonan den bida familiar semper ta serio i doloroso. Den kaso di Samuel, e mal testimonio di su yunan hòmber a trese kambionan masha importante den e sistema di gobernashon pa e pueblo di Israel. E ekspreshon bo yunan no ta kana den bo kamindanan mester ta un eko den konsenshi di famianan kristian di nos tempu. A wòrdu konfirmá ku tin oumento alarmante den e kantidat di hóbennan ku ta bandoná iglesia. Roger Dudley a bisa den su buki Dikon Hóbennan Ta Rechasá Religion, Entre adolesentenan, e rechaso di religion ta na un nivel emoshonal i no un nivel intelektual. Nan ta sinti falta di e kompania, konseho i guiansa di nan mayornan? Kisas, pasobra den e estilo di bida aktual mayornan kasi no tin tempu pa ta ku nan yunan. Asina, sin nan ke, nan ta kontribuí na e echo ku otro influensianan desastroso ta pone nan bandoná e kaminda di nan mayornan. E outora señora Elena G. White ta bisa den e buki di Testimony Treasures na volume dos, página 458, Traha manera bo ta trahando pa bo bida pa salba e muchanan di hoga den influensianan polushoná i korupto di e mundu. Nos ta leu atras den nos deber Den e asuntunan importante aki, mi kerida dama i mi kerido kabayero, tin un Dios den shelu. Ora ku muchanan ta rebeliá kontra e fe ku nos a siña nan, tin un Dios den shelu. Laga nos hasi orashon pa nan salbashon i yega mas serka di nan. Laga nos resa. O nos bon Dios, awe meinta mi ke pidi bo speshalmente pa kada mayor ku ta lantando nan yunan. Duna nan hopi forsa i sabiduria pa nan por sa kon pa eduká nan den bon kamindanan. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Mi kier a deseá bo un felis djabièrnè, felis fin di siman i Dios duna nos forsa i sabiduria. Te mañan ku Dios su poder. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper.